بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Хириял диналъул вацал ва диналъул яцал, Аллагьасул кумекалдалъун, гьесул тавфикъалдалъун дие бокьун буго жакъа байбихьизе нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьесул гӀумруялда хурхун, ай гьесул гӀумруялда жаниса цо тӀубараб къо абураб темаялда хурхун цо чанго дарс, цо чанго лекция гьабизе. Аллагьас хъван батанани, Аллагьасде хьулги буго, гьес тавфикъги кьелин, гьес гьаб иш цебе иналъе, гьалдалъун жив гӀенеккарасе мунфагӀатги жиндасан букӀинин хьул буго, иншааллагь. Диналъул вацал, аварагасул сират цӀали ва гьеб лъазаби ккола бусурманчиясда тӀадаб гӀамаллъун. Щайгурелъул, МухӀаммад авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив вугевлъидал Аллагьас жив витӀарав чапар, нилъеда дин малъизе, дуниялалдаги ахираталдаги тӀубанго халкъ битӀун ккеялъе мисаллъунги жив гьабурав ва гӀадамазда гьоркьоб хьвади-чӀвадиялъе мисаллъунги жив витӀарав. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة». ХӀакълъунго нужее авараг вукӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, берцинаб мисаллъун абун. Ибну Фарис ал-Къазвини абурав гӀалимчияс жиндир «أوجز السير لخير البشر» абураб тӀехьалда, байбихьиялда, мукъаддимаялда абулеб буго: «هذا ذكر ما يحق على المسلم حفظه». Гьаб бугила бусурманав чиясда хӀифз, ай жинца лъазабизе кколеб жо, ай гьаб сираха. «ويجب على ذي الدين معرفته», гьединго дин бугев чиясда, ай бусурманав чиясда, дин буцӀцӀунарав чиясда лъазе тӀадаб жо абун. Гьал дарсазда жаниб, диналъул вацал, бицина кин МухӀаммад аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀумру гьабулеб букӀараб, жив авараг хӀисабалда, жив рукъов, жиндир рукъов хъизамалда аскӀов эмен хӀисабалда, рос хӀисабалда, гьудул-гьалмагъ хӀисабалда. Кин аварагас жиндир гӀумруялда жаниб цо къо тӀубитӀулеб букӀараб абун. Иншааллагь, Аллагьасда хьулги буго гьеб иш тӀубазабилин абун. Диналъул вацал, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, сардилъ вахъун къиямуллайл базе, ай сардилъ балеб суннатаб хирияб как базе вахъун, гьес гӀемерисеб яги балеб букӀун буго бащадаб сордоялдаса цӀикӀкӀун, яги цо дагьаб бащадаб сардилъ ращадаб, яги цо дагьабго бащадаб сордоялдаса дагьаб балеб букӀун буго тӀад вахъун хирияб тагьажудалъул какал. Ай кӀикӀго ракагӀатгун, 11 ракагӀаталда щвезегӀан витруги малъун. Амма цо-цо нухалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цӀикӀкӀун халат бахъун цӀалун, цо-цо ракагӀаталда букӀан даже щуго жузцин гьес цӀалулеб букӀараб, щуго жузал цӀикӀкӀунцин цӀалулеб букӀараб. Гьедин тӀад вахъун свакан, какги бан, квалил как ахӀилалда цеве авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо дагьабго хӀухь бахъизе кьижулев вукӀун вуго. Нилъеца гьелдасан байбихьила, иншааллагь. Билал асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, какги ахӀизе байбихьун, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тӀад вахъунев вукӀанила, тӀад вахъаравго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цебесеб гьабулеб жо букӀанила, сивак бахъулеб букӀанила. Гьес байбихьулеб букӀун буго къо сивакалдасан. Хадуб гьес цӀалулеб букӀун буго гьадинаб дугӀа: «الحمد لله الذي أحيانا بعد ما أماتنا وإليه النشور». Аллагьасе рецц буго, жинца ниж чӀаго гьабурав ва гьесдаги ниж тӀаде руссине вугев абун. «الحمد لله الذي أحيانا بعد ما أماتنا وإليه النشور», абун. Амма сардилъ къиямуллайл базе сардилъе тӀад вахъараб мехалъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бусада бакьулъ гӀодокӀун, гьес жиндир гьумер лъухьулеб букӀун буго макьу биххизабизе. Цин гьадин гьумер лъухьун, макьу биххизабулеб букӀун буго, хадув гьаб зикруги гьабулеб букӀун буго: «الحمد لله الذي أحيانا بعد ما أماتنا وإليه النشور», – абун. Хадуб гьес Билал асхӀабас ахӀулеб какалъе жаваб гьабулеб букӀун буго: «Аллагьу акбар, Аллагьу акбар» абураб мехалъ, «Аллагьу акбар» абун жаваб гьабун, «أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله». Какие жаваб гьабулеб куцалъ, какие жаваб гьабулеб букӀун буго, хадуб гьеб ахӀун лъугьун хадуб, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цӀалулеб букӀун буго как ахӀун хадуб гьабулеб хирияб дугӀа: «اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة، وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته», – абун. Цинги гьелда хадуб авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, черх чуризе хӀажат бугонани, черх чуризе ине букӀун буго. Черх чуризе хӀажат гьечӀони, каки чурулеб букӀун буго. Цо-цо нухалъ, бицунеб буго хӀадиса, цо-цо нухалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, какиги чуричӀого, черхги чуричӀого балеб букӀун буго рогьалил какда балеб кӀиго ракагӀатаб ратибаталъул как. Кин? Гьес абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассаламас: «تنام عيناي ولا ينام قلبي». Жиндир кӀиябго бер кьижулайила, амма дир ракӀ кьижулароила. Ай, цо-цо нухалъ инсан вукӀуна цо дагьабго цо гӀебед чӀван вегизе, гӀебед чӀван цо дагьабго цо хӀук бахъизе. Амма гьев тӀубанго цо кьижун кколаро, гьесда гьадин сорухъ лъугьун бахъунеб жоги бичӀчӀулеб букӀуна, лъалеб букӀуна. Гьединлъидал гьеб положение, гьеб хӀалалда бугеб мехалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, каки чурулеб гьечӀеб букӀун буго, гьединго тӀад вахъун балеб букӀун буго кӀиго ракагӀат, рогьалил какда цебе балеб рокъов, жиндир рокъов вукӀун. Нилъеда лъала авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьесул рукъ букӀана мажгитал жанисан жаниба нух бугеб, мажгитал цун къед бугеб. АхӀулеб как гьесда рагӀулаан кинабго, как ахӀалаго жив ворчӀулаанила, как ахӀунтал дугӀа цӀалулаанила. Гьелда хадуб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, балеб букӀун буго кӀиго ракагӀатаб ратибаталъул как. Ратибаталъул какалги, диналъул вацал, буго 12 ракагӀат. КӀиго рогьалда цебе, ункъго кӀиккун бан къаде цебе, кӀиго къадегада хадуб, 28 ракагӀат, кӀиго маркӀачӀуда хадуб, кӀиго боголида хадуб. Гьеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тӀад чӀун балеб букӀараб ратибаталъул суннатал какал. Амма гьеб рогьалил какда цебе балеб кӀиго ракагӀат гьес гӀемер халат гьабичӀого къокъго гьабулаан бицунеб буго ГӀайшатидасан бачӀараб хӀадисалда, радияллагьу гӀангьа, абулеб буго: «هل قرأ فيها بأم الكتاب؟» Ай, цо-цо чияс цӀехезецин бегьулаанила, гьес гьеб ракагӀаталда жаниб АлхӀамгӀаги цӀаларищин абун, ФатихӀаги цӀаларищин абун, гьедин цо балеб букӀана, гӀемер халат бахъинчӀого балеб букӀана аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб кӀиябго ракагӀат. Гьелъ магӀна гьечӀо, диналъул вацал, рукнабиги тӀубачӀого балеб букӀанин абураб. Нилъеда лъала аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, как балеб букӀун буго, как балеб мехалъ гьес аятги, Къуръаналъул аяталги, гьединго ФатихӀаги цӀалулеб букӀун буго, масала, гьоркьоб чӀун, гьоркьоб цо дагьаб заманги тун. «الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين». Гьедин чӀун, гьоркьоб паузаги гьабун, цӀалулеб букӀун буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, как балеб мехалъ, Суратул ФатихӀаги, гьединго цӀалулеб аяталги, гьелъул магӀнаги гьелъул хӀисабалде босун. Амма гьаб рогьалил какда цебе балеб кӀиго как гьес къокъго балеб букӀанин абулеб буго ГӀайшатица бицараб хӀадисалда. Гьеб тӀоцебесеб ракагӀаталда цӀалулаанила «Къул я айюгьал кафирун» абураб сура, кӀиабилеб ракагӀаталда Суратул Ихлас, «Къул гьуваллагьу ахӀад» абураб сура цӀалулаанила. Гьединго «Къулу аманна биллагьи ва ма унзила илайна» абураб аяталдасан, Суратул Бакъаралдасан цӀалулаанила. КӀиабилеб ракагӀаталда «Къул я агьлал китаби тагӀалав иля калиматин саваин байнана ва байнакум» абураб аятал. Гьедин, гьеб кӀиябго ракагӀат ккола, диналъул вацал, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цӀакъа тӀад чӀун бараб. ХӀатта жив сапаралда вугонаниги, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рогьалил какда цебе балеб кӀиго ракагӀат ратибалъул толеб гьечӀеб букӀун буго. цогидал ратибатал как данде босун, как къокъ гьабун балеб мехалъ, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бачӀого толеб букӀун буго сапаралда. Амма гьаб кӀиябго ракагӀат рогьалилда цебе балеб, гьеб кӀиябго ракагӀат тӀад-тӀад чӀун аварагас бараб буго, гьеб тогейилан васият гьабун бачӀарабги буго. Гьединго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалда абулеб буго: «لهما أحب إلي من الدنيا وما فيها». Гьеб кӀиябго ракагӀат дие хирияб бугила, ай жиндие бокьулеб бугила дуниялалдасаги, дуниялалъул рокъоб бугебщинаб жоялдасаги абун. Гьедин хирияб буго, диналъул вацал, гьеб кӀиябго ракагӀат. Кинаб хиралъи букӀинареб, кинаб хиралъи букӀинареб жибго рогьалил какалъул, цин жинда цебе бугеб, жинда цебе балеб кӀиго ракагӀатал суннатаб как гьедагӀан дуниялалдасаги, дуниялалъул рокъоб бугебщинаб жоялдаса аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиб хирияб бугеб. Амма жибго гьеб рогьалил как кигӀан хиралъи букӀинареб гьелъул, хасго гьеб мажгиталда банани. КигӀан Аллагьас гьесие кириги даражаги кьелареб. Гьеб кӀиябго ракагӀат гьес балеб букӀун буго жиндирго рокъо жанив вукӀун. Мажгиталда гуроха, рокъо жаниб балеб букӀун буго гьеб кӀиябго рогьалил какда цебе балеб кӀиябго ракагӀат. Гьелдаса хадуб, как бан лъугӀун хадуб, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьесул агьлу-хъизан тӀад рахъун ругонани, тӀад рахъун чӀужу, тӀад рахъун йигонани, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьелгун хабаралда вукӀунев вуго къамат гьабизегӀан. Амма руччабазул рахъунареб мехги букӀуналъ, как балареб мехги букӀуналъ гьединлъидал, гьеб заманалъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀухь бахъизе цо дагьабго жив кваранаб билалдаги вегун, гъоркьа гӀадин кверги лъун, вегулев вукӀун вуго, гӀебе чӀвалев вукӀун вуго хӀухь бахъизе, къамат гьабизегӀан. Гьебги гӀалимзабаз абулеб буго, гьеб буго суннатаб гӀамал, амма гьеб буго суннатаб жив рогьинегӀан къиямуллайлалдаги вукӀун, яги цӀикӀкӀунисеб сордо къиямалда вукӀун, яги къаси сардилъ вахъун, халат бахъун как барав чиясе бугила гьеб гӀамал хирияб абун абулеб буго гӀалимзабаца. ГьечӀонани киназего, гьеб суннат бугонани, мажгиталда вугев вачӀаравщинав чи киналго вегун, гьадин рукӀизе кколаанила, мажгиталъ вугевщинав чиха вегун, цо кьижулеб рукъ гӀадин лъугьинеанила мажгит. Ну, гьеб кинавго чиясе суннатаб бугин абулебги гӀалимзаби руго, амма дир пикруялда рекъон гьеб буго, гьедин сардилъ вахъун, гьеб къиямуллайлги бан, гьелдаса свакарав чиясе бугеб гӀамал бугин, лъикӀаб хирияб гӀамал бугин абун, хӀухь бахъизе, вегизе, кваранаб билалда къамат гьабизегӀан. Гьеб мехалъ къамат гьабизе заман щун хадуб, Билал асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, ахӀулеб букӀун буго: «Ас-салата, я Расулаллагь! Ас-салата, я Расулаллагь! Как, о Аллагьасул Расул! Как, о Аллагьасул Расул!» абун ахӀулеб букӀун буго Билал асхӀабас, радияллагьу гӀангьу. Гьеб мехалъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вахъунаанила къватӀиве, жиндир рокъоса мажгиталда жанив галеб бегьулаго, гьадинаб дугӀаги зикруги цӀалулаго: «بسم الله والسلام على رسول الله. اللهم اغفر لي ذنوبي وافتح لي أبواب رحمتك. أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم», – абун. Бисмиллагь, Аллагьасул цӀаралдалъун. Ай, Аллагьасул цӀаралдалъун дица лъолеб буго гали, байбихьулеб буго. «والسلام على رسول الله», Аллагьасул Расуласда саламгун лъун. «اللهم اغفر لي ذنوبي». Аллагь, дир мунагьал чуре ва дие дур рахӀматалъул каваби рагье. «أعوذ بالله العظيم». ТӀадегӀанав Аллагьасдалъун дица цӀуни гьарула, «وبوجهه الكريم», жиндир хирияб гьумералдалъун, «وسلطانه القديم», жиндир байбихьи гьечӀеб кверщелалдалъун, «ومن الشيطان الرجيم», жиндие нагӀана кьураб шайтӀаналдаса абун. Ай, диналъул вацал, гьалъул магӀна буго, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мажгиталда лъугьунеб мехалъ гьес нигатги гьабун, жиндие васвас гьабулеб шайтӀаналдаса цӀуниги гьарун лъугьунев вукӀун вуго, берцинго Аллагьасе ракӀги кьун гьеб как базеялъе гӀоло. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьедин гьабулеб букӀун буго. Нилъ дуниялалъул гурони ургъел гьечӀеб, ботӀролъ гьечӀеб, хӀалтӀи-пишаялъул гурони ботӀролъ гьечӀеб, гӀадатияв инсан, Гьесие хасго гьеб гьедин беццараб лъикӀаб букӀинарищ, мажгида лъугьунеб мехалъ гьедин нигатги бацӀцӀад гьабун, гьедин дугӀаги цӀалун, гьедин шайтӀаналдаса, васвасалдаса какилъ бачӀунеб жиб цӀуниги гьарун, жанив лъугьине гьеб жеги хирияб гьечӀищ, диналъул вацал, буго. Гьедин нилъее жеги аккадаб цӀакъго тӀад чӀун гьабиз кколеб буго. Авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам нилъеда дуниялалъул чи вукӀинчӀо, гьев вукӀана ахираталъулги, гӀалам битӀун ккезалъ, умматалъулго хвасарлъиялда радалги къасдеги сардилъги ургъулев чи. Амма нилъ загӀипав инсан, нилъеда хасго гьеб тӀадаб буго, гьедин жаниб лъугьунеб мажгиталъуб, гьедин байбихьун гьеб дугӀаги цӀалун, гьаб дугӀа лъаларав чияс тӀахьазда хъван буго, тӀахьал руго тӀада гьел хъварал, азкарал хъварал, гьедин гьабизе лъикӀаб буго, диналъул вацал. Гьелда хадуб Билал асхӀабасда, радияллагьу гӀангьу, вихьун хадуб авараг мажгиталда жанив лъугьун вачӀине, гьеб мехалъ гьес къамат гьабулаанила. Къамат гьабураб мехалъги авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьес абулеб буго: «إذا أقيمت الصلاة فلا تقوموا حتى تروني». Къамат гьабун хадуб нуж тӀаде рахъунгейилан, нужеда бихьизегӀан, нужеда бихьизегӀан дун вахъун чӀун, как базе цеве вахъун чӀун вихьизегӀан нуж тӀаде рахъунгейилан. Гьай, гьелъул магӀна щиб, диналъул вацал? Гьелъул магӀна буго, гьедагӀанги умматалда, жиндир асхӀабзабазда гурхӀарав, хӀалимав вукӀана Бичасул авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Ай, жиндихъ балагьун гьел чӀечӀего рукӀизе. Жив вахъун чӀараб мехалъ, гьеб мехалъ рахъайилан нуж тӀадин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьеб буго гьесул рахӀмат, гьедин вукӀана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже жакъа нилъеда рихьула батӀи-батӀиял имамзаби, жив имам вуго, дихъ балагьун чӀез ккелищха гьел? Дун вачӀинегӀан, дихъ бугелъидал амру, дун чӀого гьез кин балеб, балагьун чӀезе те. Щиб букӀунаро, чан имам вачӀунев кватӀун, жамагӀаталда рузман базе, как базе, жинда кандидарун гӀадамалгун. Гьедин вукӀа авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авараг гьадин вукӀана. Гьадин вукӀана, гьадинаб мисал букӀана аварагасда нилъее толеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьедин абулаан авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нуж рахъунге, дун тӀаде вахъун вихьизегӀан рахъунге нужин абулаанила. Цо нухалъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вачӀун ан мажгиталде бетӀералдаса чвахулаго, тӀинкӀулаго лъингун, ай, черхги чурун вачӀун анила. Гьеб мехалъ цо нухалъ гьадинаб кканила цо лъугьа-бахъин, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, къаматги гьабун вахъун чӀанила как базе цеве. Ва хантӀан нахъвуссун анила жиндир рокъо жанив, гьадин гӀадамазда ишараги гьабун, нуж нужер бакӀалда чӀа. Нужер бакӀалда чӀа, нуж щуруге абун, гьездаги абун, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хихго вахъун вилълъун анила жиндир рокъо жанив лъугьун. Хадув гьениса нахъвуссун вачӀанила, гьесул бетӀералдасан дила расаздасан тӀинкӀулеб букӀанила лъел каплаби, лъин тӀинкӀулеб къатӀраби тӀинкӀулеб букӀанила. Гьедин вачӀанила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ва гьесги абунила гьеб мехалъ: «إنما أنا بشر». Дун вугила инсан, «وإني كنت جنبا», дун черх чуризе кколев вукӀана, «وإني نسيت حتى قمت إلى الصلاة», ва жинда кӀочон танайилаха гьеб как баз бахъун чӀезегӀан. Жив нужго гӀадина инсан вугила, жиндаги кӀочонила. Жиндаги кӀочонила гьеб иш абула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьединлъидал аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, инзе гьабуна гьезулъ течӀого щибго цо щаклъи бугеб жо течӀого ха, бицана гьезда кинабго, мухӀканго, щиб щай гьев арав гӀадамазе цо харбие жо течӀого букӀизе. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, киданиги нечолараб хӀакъаб жо бицине, хӀакъаб жо гӀадамазда лъазабизе, жинда хурхараб бугонаниги, хасаб ишаздаса бугонаниги, гьес гьеб бицунаанила, гьелъие вачӀарав вугелъидал авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъеда дин малъизе, нилъеда ислам малъизе, хӀалалги хӀарамги малъизе, лъикӀаб малъизе, макругьаб, карагьатаб малъизе вачӀарав вугелъидал. Къамат гьабун хадуб, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вахъун чӀолаанила, нахъхунги вуссун, асхӀабзабаздехун: «استووا، استووا، استووا», – абун. Нужеца мухъал ритӀизаре. «سووا صفوفكم», нужеца нужер мухъал ритӀизаре, «وتراصوا واعتدلوا», нужеца нуж гьоркьоб бакӀ течӀого, берцинго, игӀтидалалда гьоркьоб цӀакъго, цӀакъ къачӀаго гьедин чӀа. «والله لتقيمن صفوفكم أو ليخالفن الله بين قلوبكم». Яги нужеца мухъал ритӀизаризе руго, амма яги Аллагьас нужер ракӀалда гьоркьоб ай рикӀкӀалъи гьабизе буго. «فإن تسوية الصفوف من تمام الصلاة мухъал ритӀизаби какил камиллъиялдаса бугин абулеб букӀанила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Цогидаб риваяталда бачӀун буго: «أقيموا الصفوف وحاذوا بين المناكب». Нужеца нужерго мухъал ритӀизаре, нужеца нужерго кӀигъадалда гьоркьоб, ай, ращалъи гьабе, «توسطوا الإمام», имамги бакьулъ ккезавейила. Ай, цо рахъалда руссун чӀечӀого, жамагӀат бугеб мехалъ бакьулъ имамги ккезабун, кӀияб рахъалда бащадго рикьейила. «وسدوا الخلل», гьоркьоб бакӀал тогейила. «ولينوا بأيدي إخوانكم», нужер диналъул вацазе кверазда бигьалъи гьабейила. Ай, чванлъго гьабун, тункун, хӀинсун, хӀатӀал мехьун гьабизе кколаро, диналъул вацал. «ولا تذروا فرجات الشيطان», шайтӀаналъе бакӀ гьоркьоб тоге. «ومن وصل صفا وصله الله». Щив чи вугони жинца мухъ камил гьабун цӀезабурав, Аллагьас гьевги وصله, ай, Аллагьас гьевги жинда гӀагар гьавилила, мунагьал чурилла ваги гьесда Аллагьги рухӀилила. «ومن قطع صفا قطعه الله». Щив чи вугони жинца мухъ гьоркьоб къотӀизабурав, гьоркьоб камизабурав, гьоркьоб бакӀги тун, чӀунха жаниб шайтӀаналъе бакӀги тун, гьев чила Аллагьасги къатӀу гьабили, ай, Аллагьас гьев жиндир рахӀматалдаса, мунагьал чуриялдаса рикӀкӀад гьабилила. Гьедин иш буго, диналъул вацал, какил гьеб мухъ битӀизаби. Как байбихьулеб мехалъ гьелъул гьеб жо цӀуни, гьеб битӀун, берцинго, нигатгун, жаниб лъугьунаго гьабулеб нигатги гьединго мухъилъ чӀвараб мехалъ Аллагьас цебе берцинго, бащадго, цеве вахъун цеве, цеве нахъ ун вукӀинчӀого, гьоркьоб бакӀал течӀого, гьеб буго суннатаб лъикӀаб как базе аварагас малъараб. Цо-цо нухалъ даже аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нахъе вуссун битӀизабулаанила. АскӀов вачӀун чиясда битӀизабула, мун цеве вачӀун вуго нахъ хӀанкъе. ХӀатта цо нухалъ цеве тункун нахъегӀан цунила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цеве керенги цутӀизабун вукӀарав. Гьедин битӀизабулаанила мухъал. Хадув аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀадамал ругьунлъун хадув гьелда, ругьунлъун хадув, уже михӀрабалда жанисанго абулаанила: «Мун нахъ хӀанкъай, мун цевегӀан вачӀа», гьедин мухъалги ритӀизарун, гьеб мехалъа вуссун цевехун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бухьунаанила как. Анас ибн Малик, радияллагьу гӀангьу, гьес абулеб буго: «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسوي صفوفنا إذا قمنا للصلاة». Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нижер мухъал ритӀизарулаанила, ниж какие рахъун чӀараб мехалъ, «حتى كأنما يسوي بها القداح», ай чӀорбутӀил чӀор кин битӀизабулеб? Кинаниги чӀорбутӀил чӀор букӀунаро битӀараб. Гьеб буго босун къотӀун, хинлъизабун, цӀорозабун, битӀизабун гьабулелъул битӀараб чӀор. КъидахӀ, ай гьеб чӀорбутӀил чӀор кин гьабулеб букӀараб, гьедин битӀизабула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нижер какил мухъал. ХӀадисазул жиндир Бухариясулниги, Муслимилниги, цогидал кьучӀал сахӀихӀал хӀадисаз бачӀараб хӀадисал руго, гьеб мухъал ритӀизариялъе, гьоркьоб бакӀ тунгутӀиялъе, гьоркьоб бакӀ танани шайтӀаналъе бакӀ хутӀулелъиялъ бицун, баян гьабун, чанго хӀадис бачӀун буго, нилъеца кинабго гьеб гьаниб ракъ рехселаро. Гьадин букӀана аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, как базегӀан, как байбихьизегӀан гьабулеб гӀамал. Хадуб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, как такбиратул ихӀрам абун как бухьунаанила, кӀиябго жиндир кверги бохун гьадин эхедегун бухьунаанила как, гьаб гӀунзузул гьаб бакӀалда ращалъизегӀан борхулаанила кӀиябго квер, къиблаялъухъ буссинабун ва квегӀаб квералда квалан квералги лъун гьедин чӀолаанила ва дугӀаул истифтахӀ. Нилъер Дагъистаналда лъалахъе «وجهت وجهي» абула, гьедин батӀи-батӀи бачӀараб дугӀаби руго истифтахӀалъул. Бокьараб гьениса бищун цӀализе бегьула. Гьеб киналго буго суннаталда бачӀараб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиб цӀалулеб букӀараб. Ва гьесда «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» жинда жанисанги лъун, «بسم الله الرحمن الرحيم» жанисанги бахъун, гьесда цӀалулаанила суратул ФатихӀа, «الحمد لله رب العالمين», гьоркьоб чӀун, «الرحمن الرحيم», «مالك يوم الدين» абун гьедин лъугӀизегӀан цӀалулаанила. Нахъа ругел чагӀаз рагӀулеб куцалъ рагӀулеб какита. Хадуб цӀалулаанила Къуръан. Рогьалил какда хадуб цӀалулеб Къуръан аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, букӀанила цоцахъ халат бахъун цӀалулеб. ХӀадисалда бачӀун буго, Бухариясги Муслимица бицараб хӀадисалда бачӀун буго, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рогьалил какда жаниб цӀалулаанила 60-ялдаса 100-тӀе щварагӀан гьелда гӀагараб аят цӀалулаанила рогьалил какда жаниб. Цо халат цӀалулеб букӀун буго, щайгу рогьалил как буго Къуръанул фажри, рогьалил цӀалулеб Къуръан буго беццараб, хирияб, Къуръанда жиб бачӀараб. Гьедин балан аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, как. Нилъеца, иншаллагь, хадусеб дарсалда бицина аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, какалъул кин гьес как балеб букӀараб ва кин гьес жиндир радал гӀуж, рогьалил гӀуж байбихьулеб букӀараб, иншааллагь, Аллагьас хъван батани, Аллагьасдасан хьулги буго нилъеца, Аллагьас нилъее тавфикъги кьелила.